bore da I chi gyd a croeso I clwb TAKEOVER capel. Da ni'n really excited a nervous cael chi yma bore yma. Dwi'n meddwl felly eisiau pawb yn ysgwyd chydig bach, mae gyd I newydd, hwn di debut rhan fwyaf yn ni. So diolch am fod yn amneddgar hefo ni. So croeso chi gyd, diolch I pawb sy'n gwachod adra, a diolch pawb sy'n yma am ddod, a diolch Ieuenctid am gymryd ran heddiw. A dwi eisiau dweud special thank you I tîm arwain Ieuenctid. Da chi yn phenomenal. Da chi wedi gwneud gymaint o waith I fewn i'r redeg hwn heddiw. Dwi'n gwybod sut da chi'n gwneud o. Mae yna gymaint o sheets wedi cael ei sgwennu ag plans a diagrams. Diolch. A dim jyst am heddiw, ond am y blwyddyn diwetha. Am gadw ni fynd efo Zooms ac am just helpu ni tyfu yn ffydd ni tra oedden ni methu gweld neb. Iawn. Please, cadwch masgach chi ar. Da chi ddim yn cael canu yn anffodus, so fyddwch chi'n gorfod gwrando ar y band lyflu yma'n canu. A dwi jyst eisiau anwch chi bwysau mewn i'r gobaith mae Iesu'n cynnig I ni bore yma wrth I ni gael y band ar. Diolch yn fawr. Iawn, so dwi jyst am rhannu darn o'r Beibl sy'n rhoi anogaeth, wel, I fi, really, a hefyd I lot ohonoch chi. So dwi'n mynd I ddarllen o 2 Pedr, penod 1, adnod 3-7. Wrth ddod I nabod Iesu Grist yn well, mae nerth dwyfol yn rhoi ni bopeth sydd ei angen I fyw fel mae Duw eisiau ni I fyw. Mae wedi'n galw ni I berthynas gyda ei hun, I ni rhannu yn ei sblander a phrofi ei ddeioni. A thrwy hyn I gyd, mae wedi addo cymaint o bethau mawr a gwerthfawr I ni. Y pethau yma sy'n eich cachlogi chi I rhannu y mywyd anfarwol a natur dwyfol. Dych chi'n ysgoi'r diriwed moesol sydd wedi lledu trwy'r byd o ganlyniad I chwantau pechadurus. Dyma'n union pan fyddwch chi wneud popeth posib I sicrhau fod daioni yn nodwedd eich cred. Wedyn, dylai'r pethau yma ddilyn yn ei tro. Doedd hi neb ymarferol, hunanreolaeth, dycnwch, byw fel mae Duw am eich chi fyw. Dangos gofal iawn am eich gilydd a chariad cwbl ddiamod. Nath rili rhoi anogaeth I fi oedd fel bod ni'n cael nhw I perthynas gyda Iesu sy'n rhannu yn ei sblander a lle dyn ni'n cael profi ei hilioni ddiwedd. A hynny I gyd heb wneud dim byd a dim o gwerthredoedd da ni wedi wneud. A ar ben hynny I gyd, da ni'n cael y fraint a'r addawiad o cael rhannu'r un bywyd anfarwol a dwyfol trwy aberth Iesu ar y groes. Felly, gan ni addoli Duw achos mae o mor dda a mae digaddedd byth yn newid. So, felly, yeah. Diolch. Mae gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llun. Tywysog bywyd pyr yn marwyd brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio threithi'r glwd. Dyma cariad nac anghofon, tra bod nefodd wen yn bod. A'r galfaria yn ymrwygo, holl fy nghorn a'r dyfnder mawr. Torodd holl ar greuau nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr. Gras a charia begys dilyw, yn ymdywallt yma'n a chyfiawnder bydd a heddwch, yn cusanu euogfyd. Gras a charia. Gras a charia megis dilyw, yn ymdywallt yma'n a chyfiawnder bydd a heddwch, yn cusanu euogfyd.
helpu fysa. Sorry, phob. Dwi'n gariau byth y methu drwy nyddiau oll rwy'n ni ogel yn dy law o'r eiliau pan rwy'n neffro nes i'n rhoi fy mhen I lawr fe gana fi am dau o ni fy nyw ar hyd oes ti sydd yn ffyblod ar hyd oes ydy fi os mor dda a phob un anadl sydd gennyf neu gana fi am dau o ni fy nyw dy lais rwydd wedi arwain trwy y fflamau a dywyll nos Rwy'n fy nesaf ata I Wedi nabod I fel tad Ath nabod I fel ffrind Rwy'n wedi byw Yn dau o'n I fy nyw Ar hyd oes ti sydd yn ffyddlon Ar hyd fy oes fe fi os mor gana fi am dau o ni fy nyw Mae dau o ni yn rhedeg nawr yn rhedeg ar ôl Mae dau o ni yn rhedeg nawr yn rhedeg ar ôl Rwy'n sy'n mawr lawr rwy fy newdio nawr rwy'n rhoi pob peth I ti Mae dau o ni yn rhedeg nawr Rwy'n mawyd lawr rwy fy nildio nawr rwy'n rhoi pob peth I ti Mae dau o ni yn rhedeg nawr yn rhedeg ar ôl Ar hyd oes ti sydd yn ffyddlon Ar hyd oes fe fi os mor dda A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am dau o ni fy nyw Ar hyd oes ti sydd yn ffyddlon Ar hyd oes fe fi os mor dda A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am dau o ni fy nyw Fe gana fi am dau o ni fy nyw Dach chi eistedd? Ia, Dad, dwi jyst yn diolch I chdi am bod ni wedi gallu dod at ein gilydd eto bore yma. Bod hynna wyneb yn wyneb neu ar-lein, Dad. Diolch bod ni'n byw mewn gwlad lle da ni'n gallu cyfarfod yn rhydd, lle mae gennym ni y rhyddid I addoli. A dwi jyst yn gweddio am Caersalem, dwi'n gweddio wrth I ni fentro allan o'r clo yma, y byddwn ni yn enghraifft o Iesu
Fyddwn ni yn ddrych i fywyd Iesu, Dad, fel eglwys a fel unigolion sy'n rhan o'r eglwys. Dad, helpa ni garu pobl ym mhob ffordd. Helpa ni garu pobl efo'n geiriau ac efo'n gweithredoedd. A dwi jyst yn gweddio y bydd hynna efo'n teulu, efo'n ffrindiau, yn yr ysgol, yn y lle gwaith, yn ogystal a pobl falle da ni erioed wedi cyfarfod, pobl sydd yn gyfrifol am greu'n bwyd ni, neu'n dillad ni, tyfu'r pethau da ni'n bita, Dad. Helpa ni, fod yn acti allan y gariad efo hynna hefyd, helpa ni fod yn byw fel dilynwyr Iesu efo parch a cariad at bawb. Dwi'n gweddio am Gymru hefyd. Dwi jyst yn diolch i chdi bod chdi'n gwneud rhywbeth newydd. Diolch i chdi bod y law di mor amlwg ar y wlad yma ar y funud, Dad. A diolch hyd yn oed yn ystod Covid, yn ystod amser sydd wedi bod mor odd a isolating a really anodd, Dad. Dwi'n mynd peid i dweud bod o ddim wedi bod yn anodd, ond diolch bod chdi wedi bod yn gwneud pethau anhygoel, Dad. Diolch bod pobl wedi dod at chdi. Diolch bod eglwysi wedi bod yn ffynnu, Dad. A dwi jyst yn gweddio am symudiad newydd o ddoliad, o bobl yn gofyn cwestiynau, o bobl yn dangos diddordeb yn chdi, Dad. A dwi'n gweddio fel Cristnogion y fydden ni yn ymateb i hyn yn dda, fydden ni wedi cael yn arfogi gen ti a gen yn gilydd i fod yn oleuni mewn byd sydd mor dywyll. A dwi'n gweddio y bydd Cymru jyst yn teimlo ton newydd o fydd a gobaith yn codi dros ti, o Dad. A dwi'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. So, da ni'n mynd i ganu un gan arall, cyn yn exciting iawn, da ni'n cael clywed gan Sean. Dwi'n edrych ymlaen i hynna, fawr iawn. Fel sy'n ni wedi dweud ar y dechrau, mae'r caneuon mae gyd, maen nhw'n ganeuon, mae'r Ieuenctid i dewis, maen nhw eisiau canu bore yma. A mae'r gan nes yma rwan, yn gan cyfarwydd i pawb, dyma ni i ti. Ac mae hwn, dwi'n meddwl, yn le da i ni gyd ddod mewn lle o weddi. Os da ni fel Ieuenctid, mae hwn yn weddi dros da ni fel Ieuenctid, a dwi'n dweud ni, dwi'n 29, ond dwi'n siŵr os dwi'n cyfri fel Ieuenctid, ond holding on. Ond i bob un o hynny ni fel aelodau'r eglwys yma, jyst deud y geiriau, dyma ni i ti, dim dyma ni be da ni eisiau gwneud, dyma ni i ti. So os da chi eisiau codi i hymio neu addoli, ond eilla ddim canu yr gan nesaf. Gad i'n cadwyd y gwir, dyma ni ti. Dyma ni ti. Chwyddo neb anom ar bwyd, dyma ni a fywyd, dyma ni ti. Dyma ni ti. Sy'n agored, neu drai sy'n llawn syched, amdana ti yn awr. Dim ond ti sy'n santai, ti ddyrus fi deilwng dir, am amdan i lawr. Gad i'n blwydd bod yr anthem, clwyd i ti drwy bydd i gyd, dyma ni ti. Dyma ni ti.
lawn diafol, ein touch a gwydolwyd, mae groeso yma nawr, colon a ganant bwyd, fferindio fwynant faw, ein touch a gwydolwyd, mae groeso yma nawr. Ein clonau sy'n agored, deidiau sy'n llawn sychredam, gan a ti nawr. Dim ond ti sy'n santau, ti di'r un sy'n deilwng byw, am bod da ni lawr. Amen. Diolch yn fawr iawn i'r band am hynna. Diolch i Rodri ag Elin ag Esill a Gwion a Lydia. Oeddech chi yn anhygoel. Da ni fo fideos fan i esbonio be mae'r plant sy adra yn gallu wneud. Helo i chi plant sydd adra, dyma crefft gewch chi wneud. So, fel tîm, da ni wedi wneud un cardyn sy'n gwneud gobaith efo dafad, a mam yn gofalu am y dafad. A wedyn gyda ni un arall efo calon a croes sydd yn gwneud gobaith a mae o yr un peth a Iesu yn gafal arna ni. Wan, gewch chi roed y cardia, os da chi'n ei hein, gewch chi roed y cardia yma i rywun da chi caru neu eisiau deud diolch chi. Ac i chi oedolion, da chi'n gallu eistedd am, ond rhywbeth i chi yn dod gan Ceinwen wan. Diolch. Hi pawb, dyma'r cardyn nes i wneud, a nes i rili mwynhau wneud y cardyn yma, so gobeithio newch chi plant adra i gyd rili enjoy wneud o hefyd. Dwi'n mynd i siarad rwan chydig am y cwestiynau i'r oedolion. Mae croeso i chi ateb nhw lawr ar y Facebook comments, ond os da chi ddim eisiau rhannu yn gyhoeddus, mae hynna yn iawn hefyd. Eich fedrwch chi anfon neges at ffrind neu rhywun yn Caersalem a just rhannu'r pwynt yn lle. Yn fanna. So'r cwestiwn cyntaf ydy, so mae Luc 8 adnod 50 yn deud, pan glywodd Iesu hyn, meddai wrth Jairus, paid bod ofn, dalia ati i gredu a bydd hi'n cael ei achau. Felly cwestiwn cyntaf ni i chi ydy, ydych chi'n cofio adeg lle dyliech chi wedi bod yn teimlo'n ofn, ond oherwydd presenoldeb Iesu yn y sefyllfa doeddech chi ddim. A wedyn mae'r ail cwestiwn yn dod o'r darn i gyd. Yn y darn yma, da ni yn gweld bod Iesu yn trawsnewid sefyllfa amhosib yn imposib efo Iesu a dod â gobaith llwyr i fewn i'r sefyllfa. Oes na rhyw sefyllfa lle mae hynna wedi digwydd i chi? Edrych mlaen i sgwrsio yn y comments. Iawn, diolch i pawb am y fideos a'r anogaeth yna. Gan nhw gyd. So, croeso i pawb sy'n gwylio adra. Gobeithio bod chi'n mwynhau beth da ni wedi gwneud yn barod a wedi profi bendith. So, os da chi'n gwylio adra, just annog chi bwyso fewn a comentio a siarad efo'ch gilydd. Hefyd, trio rhywbeth newydd ella heddiw. So, yn ystod y gwasanaeth, os da chi'n cael gair o anogaeth neu unrhyw geiriau dyluneb i rannu, neu even unrhyw cais gweddi, felly ni rhywbeth gallwn ni weddio amdano chi, neu gweddi o ddiolch neu rhywbeth. Hefyd, croeso i pawb rhannu fo dros Facebook a sharing, fwy o pobl sy'n gweld hefyd, fydd amser tawel i rannu beth sydd wedi cael ei rhoi yn y comments ar ddiwedd yr Oedfa. So os mae pawb yn fama eisiau hoed fewn hefyd, rhoi rhywbeth maen nhw eisiau i rannu, neu just profi bendith. So yna'n really nice. Just get sharing. Diolch. Diolch yn fawr am hynna. Fatha mae'r is-bod yn dweud, dim pres chi, da ni ar ôl, ond cwmni chi. Ond os ydych chi eisiau roed, mae'r manylion ar y sgrin. O ran cyhoeddiadau, os ydych chi eisiau mynychu tanio'r haf, ydych chi angen cofrestru, please, yn sydyn i chi gael lle. Mae'n digwydd yn Goffennaf. Mae teulu gyd, so please, cofrestrwch os ydych chi eisiau dod.
Wan mae Roche am dod fyny I weddio dros Sean, sy'n bregethu. Dwi'n really excited. Mae Sean yn amazing. Dwi'n eisiau ymlaen. Diolch, Larry. Ti'n host mor dda, sti. O'n i fel, ti'n byth yn mynd I gael get away efo peidio hostio stwff di mwy. Chos ti'n mor dda. Diolch. Nath Lowry ofyn fi yn ystod yr wythnos, fyswn i'n hapus I gwyddio dros Sean. Ac, wrth fy modd, nes I just atab fi odd braint. Mae'n gymaint o fraint. Mae'n gymaint o fraint I fi fel arweinydd gwaith Ieuenctid. Mae'n Ieuenctid bod yn stuck efo fi ers amryw o flynyddoedd rwan. Ond mae'n gymaint o fraint I fi just gweld chi gyd yn tyfu yn yn ffydd chi. Mae'n rhywbeth sydd yn really exciting I ni fel tîm arwain. Da chi'n dweud diolch wrthyn ni, ond so gennym ni neb I arwain os fysa chi ddim yna. So diolch I chi. Mae'n gymaint o fraint, honestly. A dwi'n mor excited. Dwi wedi cael bach o sneak peek o be mae Sean yn mynd I fynd o'r rhannu efo ni. Ac it's going to be good. It's going to be good. So dwi'n edrych ymlaen. Ond cyn I chdi ddod I fyny, Sean, dwi'n siŵr ddiweddio dros chdi, os ti'n iawn. Cool. Wel, Dduw, da ni eisiau diolch I ti bod ni'n cael dy dyma bore yma I dy addoli di. A dyna da ni eisiau bod yn gwneud. Addoli di trwy gan, trwy hymian, trwy ista wrth desg yn clicio bytyma, trwy just ista yn myfyrio ar dy air di. Da ni'n diolch bod ni'n cael y cyfle I wneud yna bore yma. Dwi jyst yn cyflwyno Sean I chdi rwan. Dew ti wedi rhoi gymaint o ddoniau I Sean. Mae'n hogyn arbennig, a mae'n ddyn ifanc arbennig. A dwi'n teimlo bod gen ti lot I ddeud trwy Sean bore yma. So dwi jyst yn gweddio bore yma fydd ni a Sean fydd yn sefyll yn y blaen, ond fyddwn ni'n clywed gen y ti, a bod chdi'n defnyddio Sean fel offeryn I chdi. Sean yn siarad yn glir, bod unrhyw nerfus y gyda fo'n cael ei dynnu ffwrdd, a bod chdi'n siarad yn eglur drwyddo fo fel bod ni yn wahanol yn mynd o yma bore yma I sut oedden ni'n dod yma. So bendithio fo, tawelu unrhyw nerfus gyda fo, a jyst llenwi fo fydd ysbryd di fo, bod hwnna'n tolldi allan ohono fo I fewn i'r stafell yma. So bendithio fo, bydd gyda fo arwain o siarad yn glir trwyddo fo. Achos da ni'n gwyddio hyn yn sicrwydd enw Iesu Grist. Amen. Cloddan allan. So, enw wedi Sean Gwynw iawn, dod o wain fawr, lle mwy o prydferth yn y byd. A dwi wedi bod yn mynd I Caersalem ers yn ei bwyn 6 yn y bwyn 7, a mae jyst bod yn lle mawr yn calon fi ers cychwyn un. A o fama nes I ddechrau mynd I Coleg y Bala, a wedyn nes I fynd I addolod ychwanegol unwaith efo Cameron Jones. Mae Cameron Jones yn ffrind rili agos I fi. A ers yna dwi wedi dod I nabod Iesu, a nes I cael overwhelming feeling ma, a o'n I just eisiau crio. Dwi'n gwybod pam addolod ychwanegol, music yn dod, o'n I eisiau crio. Ond, yn teimlad yna, o teimlad y cysur gyntaf o gan Iesu, o'n I roed I gael. A ers yna dwi wedi bod yn caru Iesu. Wel, di'r taith heb di bod yn all good. Mae di bod fyny a lawr, dwi wedi bod yn pell wrth Duw, dwi wedi bod yn rili agos wrth Duw, a mae'n mynd I cario mae'n fod fel. Ond, wel, mae cariad Duw sy'n dal fi ato fo. Mae bob tro'n edrych fyny, a fi yn mynd yn ôl at Duw. Felly, dyna mynd I darllen y darn fel. Helo, Debra Syma, a dwi'n mynd I darllen Lwc 40 I 42. Pan ddychwelodd Iesu croesawyd ef gan y dyrfa oherwydd yr oedd pawb yn disgwyl amdano, a dyma ddyn o'r enw Jairus yn dod. Ac yr oedd ef yn arweinydd yn y synagog, syrthiodd hwn wrth draed Iesu ac ymbil arno I ddod i'w gartref, am fod ganddo unig ferch ynghylch 12 mlwydd oed a'i bod hi'n marw. Tra oedd ef ar ei ffordd, yr oedd y tyrfaoedd yn gwasgu arno. Tra roedd Iesu'n siarad, roedd y dyn o dŷ Jairus wedi cyrraedd a dweud wrtho, mae dy ferch wedi marw, felly paid â poeni'r athro, ddim mwy. Pan glywed Iesu hyn, meddai'r Jairus, paid â bod ofn, dalia I gredu. Bydd hi'n cael ei achau. Pan gyrraeddodd Jairus, dim ond Pedr, Ioan a Iacob rhieni'r ferch chafodd mynd mewn gydag e.
Roedd hi yn llawn pobl yn galaru a chrio ar ei hol. Stopiwch y sŵn ma, meddai Iesu. Dydy hi ddim wedi marw. Cysgu mae hi. Dechreuodd bobl chwerthin am ei ben, gan ei bod nhw'n gwybod ei bod wedi marw. Dyma Iesu'n gafael yn llaw y ferch a dweud, cod ar dy daid mewn ti ni. Daeth bywyd yn ôl i'w chorff a chododd yr eithriad y fan a'r lle. Wedyn dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw, am roed rhywbeth iddi fwyta. Roedd ei rieni wedi syfrdannu, ond rhybuddiodd Iesu nhw i beidio ddweud wrth neb beth roedd wedi digwydd. Dwi ddewis darna, dwi'n siŵr o'n i methu cysgu yn os a o'n i'n Bible plans a wedyn nes i dechrau sgwennu amdano fo a o'n i'n gwybod o'n i'n mynd i pregethu amdano fo 2 mis wedyn. Ond dwi'n danos cynllun Duw fan'na rili yndi. Ond dwi'n mynd i troi lawr i 3 points rili. Ac y pwynt gyntaf dwi'n mynd i sôn am ydi gobaith. So, mae'r dyn yn mynd at Siari as y deitho. Mae dy ferch wedi marw, felly peidiwch poeni'r athro ddim mwy. Mae gobaith o gyd i mynd. Mae merch di marw, mae merch fod di marw. Fel person agos i fo. Ond mae fatha stori bach fel, dwi wedi gwybod i ddim yn sôn bod rhywun wedi marw, ond o'n i fo Sean Morris o mas ysdwytha, a o'n i deitho fel, no way, mae Cymru'n cyr Italy, ond oedd gobaith o yn masif bod Cymru'n mynd i chwalu Italy, ond o'n i fel, no way, maen nhw'n mynd i, as in, never gonna happen. Ond oedd gobaith o masif, ac o'n i yna'n cael fel awr y dyd, di o ddim yn mynd i ddigwydd, a fel oedd o. A mae'n dangos fel gobaith Sean o fan'na, fel, mae gobaith o'n masif, a dyna sydd yn mynd i fod os da ni efo Iesu, oherwydd mae Iesu'n dweud hyn ar ôl. Mae Iesu'n dweud, paid bod ofyn, dal i gredu, a fydd hi'n cael ei achau. Mae'r gobaith trwy Iesu yn masif. Wel, mae'n huge. Wel, da ni gweithio eich fod yn ofyn, fel, dwi'n eich fod yn ofyn pethau mwyaf fach, fel, dwi'n nervous heddiw, ond fel, dwi'n mynd i wneud o, ond, cos mae Duw efo fi, mae Iesu'n aros efo fi trwy fo gyd. A fel, weithiau mae gobaith ni'n cael ei colli, da ni'n colli ffydd ni. Ond, I guess fel, mae yna stwff ti'n gallu neud as yna. Fel, dwi'n meddwl bod gwrando ar music yn rhywbeth masif sy'n gallu helpu chi. Fel, dwi'n gwrando ar music, fel, dwi'n rhy lazy i wneud playlists fy hun, ond dwi'n gwrando ar playlist cariad fi ar y hyn, El ar Hodd, a fel, mae'n just gael bendith mowr, fel, ond dod chdi'n agos at Duw yn ôl at chi. A fel, dwi'n meddwl bod yn amazing, a, hefyd fel, efo'r music, fel, dwi'n gwybod, mae rhai pobl yn gwrando ar stwff sydd ddim yn dda, mynd i helpu chi, a maen nhw'n gofyn fel, pam dwi'n methu byw yn iawn i Iesu. Ond fel, os ydych chi'n byw yn iawn i Iesu, dwi'n meddwl dylech chi fel, byw yn popeth ydych chi'n Iesu, dim jyst roed Iesu un ochr, ond cadwch gobaith chi'n bob dim yn Iesu, rhoi popeth i Iesu, yn credu nhw. Yr ail dan siarad am ydy, bod Iesu'n gweithio tu allan i dealltwriaeth dynol. Mae Iesu'n mynd, stopiwch y sŵn yma. Dydy hi ddim wedi marw, cysgu ma hi. Dechreuodd pobl chwerthin am ei ben, gan ei bod nhw'n gwybod i fod i wedi marw. Dwi'n rhannu stori bach fel, o'n i'n ei maths bach yn ôl fel, I was horrendous in maths fel. I was not the best in maths, ond fel, o'n i eistedd o'n mates fi ac o'n clas o maths. A fel, o'n i bod tro yna just trio deall sut o'n gweithio rwngd o. A o'n i byth yn mynd i deall, fel, dwi'n byth never gonna, dwi'n meddwl, maths i o'n deall. Ond, fel, o'n gweithio tu allan i dealltwriaeth fi, a dwi'n byth yn deall sut o'n gweithio. Ond fel yma Duw, wel, da ni chi fod yn anobeithiol weithio, a da ni'n mynd deall sut mae Duw mynd i weithio. Ond mae Duw bot yn mynd i gweithio yn calon ni, a bot yn mynd i gweithio tu ôl i'r scenes. A dyna sy'n amazing, dwi'n meddwl, fel, da ni gyd yn mynd i fod yn anobeithiol, a di Duw methu neu hynna. Mae Duw chi'n ei wbath. Anything. Mae dweud stopiwch y sŵn yma. Dydy hi ddim wedi marw, cysgu ma hi. Mae'n anobaith i ni gyd. Hefyd mae'n, dangos bod Duw yn gweithio ar ein gorau ni, bob tro. I fel o weithio, da ni chi'n mynd trwy adegau drwg yn bywyd ni. Mae Duw bob tro'n gweithio ar ein gorau ni, bob amser. Hefyd, pwy yma, dwi wedi cael ei chwerthin ar lot ar fydd ffydd fi. A dwi'n siŵr bod lot o chi wedi bod trwy beth fel hefyd. Ond mae danos fo mae Iesu wedi bod trwy fo hefyd. A dwi'n gwybod pam, ond
wel, dim yn symud yn drwg na'n fyd, ond pan ti'n mynd trwy beth drwg, a mae rhywun arall hefyd, wel, mae rhaid teimlad y cysur i chynnu fatha, I'm not the only one. Ond fel, i ddangos bod Duw ni wedi bod trwy unio'r un peth, a fo ydy fel idol ni, da ni wedi byw iddo fo. Mae'n sy'n dangos fe'n amazing ydy o fel ffordd fatha, mae o wedi bod trwy popeth da ni'n mynd i. Felly, da ni'n cael dod ofyn weithiau, ofyn lot o stwff, ond mae o wedi bod trwy popeth da ni'n mynd i. Hefyd, mae'n dweud yn Ioan 15:18. Os yw'r byd yn eich gysau chi, cofiwch chi fod wedi ynghasau i yn gyntaf. Mae'r byd yn mynd i gysau ni. Diafol misio pobl mynd i nefoedd. Ond y gwir ydy, da ni isio pobl, mae Duw isio pobl, mae Duw yn caru ni gymaint. Mae'n mynd i weithio trwy iddyn ni, trwy popeth. A dwi byth yn mynd i stopio gweithio ein gorau ni. Felly, da ni weithio'n gallu meddwl fel, dydy Duw byth yn mynd i achub bo, ond mae Duw yn gweithio mewn ffordd amazing. Fel, da ni'n meddwl weithio, dwi'n guilty 100% o hyn. Fel, di person yna methu newid. Wel, dwi'n gwybod pan dwi'n meddwl yna. Ond, mae Duw yn gallu gwneud wbath, a pan ti'n meddwl amdano fo, mae Duw yn just newid pob dim. A sa'n byd yn amhosib yno fo. A mae'n just yn teimlad o cariad masif yn dod allan yna. Gan bod Duw yn gallu gweithio trwy wbath. Yr trydydd pwynt dwi efo ydy fod Duw yn atfywio a cynnal bywyd. Gafodd yn llaw y ferch fach a dweud, cod ar dy draed ym mhlentyn ni. Dath bywyd yn ôl i'w chorff a chododd ar ei thraed fan ar lle. So, o'n i'n plentyn bach, newid ddechrau reid y beic, beic Lightning McQueen o'n i efo, that was amazing. Ond dwi'n cofio, first bike ride fi, so mam yn cofio, o'n i'n beicio ar stryd a fel, o'n i wedi adjustio o breaks eto. So fe nes i gwasgu'r breaks a nes i fflio dros yr handlebars a wedyn, ia, o'n i'n crio i gyd, ond fel concerned parent, oedd mam rhedeg at fi, a wnaeth i gael y llaw fi, codi hwnni a cysur o fi, a rhoi plastars ar y briws, obviously, ond... Ia, ond fel, ond danos fel am y Duw fo ni, wel, da ni'n disgyn weithiau, a da ni'n mynd i ddisgyn, ond mae Duw bob tro mynd i gafel arnyn ni, Duw byth yn mynd i gadael ni fynd, o, dim byd o gwbl. Wel, mae'n cynnal y bywyd hefyd, fel, doedd mam fi heb di just gafo fi fyny, neu siŵr yn iawn, dwi'n rhoi fi yn ôl lawr yn syth. Oedd hi'n neud siŵr o'n i'n iawn oedd. A fel am y Duw fan ni, mae'n mynd i neud siŵr o'n i'n iawn trwy popeth. Mae'n mynd i gafo llaw ni, codi ni fyny, a cadw ni fyny. Dyna oherwydd cariad masif y mwyaf at ni. Rwan, o'n i'n licio ffaith bod fel, mae'n dod o'r marw yn fyw. Wel, dyna sy'n digwydd i ni. Da ni marw yn sbrydol cyn i ni ddod i'r abod Iesu. A fel, ar ôl, fel, da ni'n cael calon newydd, dwi'n meddwl, fel, dwi'n mwyn siŵr, fel, o'n i fo analogy fach ydyn nhw's de, ond cyn i ni ddod i'n abod Iesu, mae'n halon ni, fel hyn, mae'n rhywun, fel, mae'n tyllad trwyddo fo. A sa'ch chi weld, bod sy'n rhaid pethau Iesu at fo, mae'n sy'n mynd i to allt allan. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Ond efo Iesu yn caru ni, a fel mae Duw yn mynd i bod tro caru ni, a mae'n mynd i agor calon ni fyny. A trwy hynna, diolch isio just trwsio hwn. Diolch isio trwsio'r calon yma. Mae'n rhoid yn newydd i ni, bran i'w i ni, just i ni cael cadw yn fo. A wedyn, mae'n sy'n danos fel bod faint o masif ydi o. Herwydd, ti'n rhoi pethau yn y calon yma, a mae'n cael ei cadw. Wel, mae'r un peth fel bydyddio, swn i'n dweud. Fel, os da ni'n cael bydyddio, da ni'n cael calon newydd. A fel trwy hynna, mae popeth yn mynd i fod yn well. Ond, fel, di popeth yn mynd i fod yn well. Da chi dal am dyn mistakes o'r calon yma, 100%, bob tro mynd i. Dim byd yn mynd i fod yn berffaith efo fo. Ond trwy caru Iesu, popeth yn berffaith yn y pen draw. Dyna dwi'n credu yn efo. Ond fel, efo'r calon yma, wel, da ni heb ddod yn abod Iesu. Da ni trio roi popeth i Iesu, ond mae popeth sy'n disgyn allan o fo. Disgyn allan o fo, da ni'n mynd i ddisgyn i'r un temptations, da ni'n mynd i ddisgyn i'r un mistakes, i popeth ddrwg sy'n mynd i ddod yn ei fel. Da ni'n mynd i ddisgyn trwy fo. Ond mae Iesu'n rhoi calon newydd i ni. A dyna newyddion dda. Mae Iesu'n mynd i rhoi calon newydd i ni trwy popeth. A fel, mae'n mynd i cael ei cadw hefyd yn cadarn yn calon ni o Iesu. Hefyd fel, mae'n cynnal y calon hefyd. Wel,
bwyd ysbrydol. Wel, mae rhoi bwyd i'r merch yn syth ar ôl i gael ei codi i fyny. A mae'n as yn danos i fi fel, pan dyn ni'n cael ei codi gen Iesu, mae'n llenwi ni fo'r ysbryd glân. A dwi'n meddwl mae'n amazing, cos dwi'n just gadael ni, mae'n diw cariadus, a mae eisiau ni dal arnyn ni am byth. Felly, ia, just dan bach, ond yn casglad rili ydy, peidiwch y colli gobaith yn Iesu. Rwy'n mae gobaith yn efo bob tro yn mynd i gael ei gadw yn gadarn. Fel, Iesu'n gweithio tu allan dealltwriaeth ni. Mae gobaith yn hwnna. Wel, da ni byth yn mynd i colli gobaith, mae bob tro'n cadarn ynddo fo. Hefyd, fel, adfywio ac cynnal bywyd. Cael gobaith yn efo, fod o bob tro'n mynd i gafel arnyn ni, a byth yn mynd i gadael ni fynd o dim byd. Hefyd, fel, mae'n mynd i gafel llawn i trwy drwg. Fel, dwi'n cofio un adag lle o'n i'n mynd trwy'r rough patch masif. Ond yn diwedd y popeth sy'n lyd yn ôl i Iesu. A rydyn ni just cofio na dwi'n meddwl fel popeth yn mynd i lyd yn ôl i Iesu. A fel, mae'r cariad fo just mynd i gweithio yn ei bywydau ni. Felly peidiwch, os ydych chi yma heddiw, ydych chi'n ddiobaith. Dwi'n gofyn i chi just darllenwch eich Beibl. Fel, dwi wedi cael gymaint o cysur fel, dwi wedi bod yn darllen Beibl fi, fatha just iawn i bob diwrnod, mae'n rhai diwrnodau dwi'n cofio. Ond fel, dwi wedi bod yn darllen o, a mae wedi bod yn cadw gobaith i fi go iawn. Fel, mae'n adeiladu trust chdi nôl fel popeth, a ti sylwi faint mae Iesu'n caru chdi. So, dwi'n gofyn i chi heddiw, os ydych chi'n nabod Iesu neu ddim, triwch ffindio gobaith yn o. Herwydd, sam llawer o gobaith yn ein byd ni heddiw, a mae Iesu'n gobaith cadarn am byth. A dwi'n credu yna. Felly, gai just orffan efo gweddi bach yn ei gyd. So, Diw'n had. Gai just weddio, please, bod pawb yn yma yn cael gobaith cadarn yn chi. Bod ni gyd just yn sylweddoli fod ta ddim gobaith arall a blawn i chi yn had. Fel, chi di gobaith go iawn a dych chi byth yn mynd i adael ni. Hefyd, gai just dod i sylwi fel, dych chi'n rhoi calon newydd i ni. A dwi'n diolch bod chi'n rhoi calon newydd i ni. Wel, dyn ni chi teimlo'n anobeithio weithiau, ond dych chi bod tro'n gafal ni nôl, gafal ni a'r cysuro ni, o tad cariadus ydych chi. A dwi'n diolch bod chi bod tro'n neud i ni, ddim ots be, a bod chi'n cadw gobaith ni yn chi yn cadarn ac yn gryf. Gai weddio hefyd dros pawb sy'n yma sy'n anobeithio ar funud, bod nhw'n ffindio gobaith yn chi yn had. A fod cariad chi jyst yn mynd i dal i weithio trwyddyn nhw i gyd. Eich gyweddio dros yn enw Iesu Grist, fod pawb yn aros yn hapus, a fel bod chi wedi aros efo nhw, aros yn cariadus. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch Siôn am hynna, rili dda. Gymaint o faith yn Iesu'n oes. Jyst yn sbio be mae pobl wedi rhoi fewn, Eleri'n briliant roedd hynna. Mae'r Mari wedi rhannu, dwi'n cofio pan yna amser yn bell o adra yn y gwaith yn Burkina Faso yn Africa. A ro'n i'n reit sal, a dwi'n gwybod os o'n i'n gallu... ro'n i'n ddim yn ofni achos ro'n i'n gwybod fod Duw gyda fi a'n edrych ar ôl i. Hefyd, ro'n i'n rhannu profiad i lle mynd i brifysgol mewn pandemig, ddim y peth mwyaf smooth i wneud lle, ond definitely yn yr wythnosau cyntaf, ro'n i'n gweld Duw yn gweithio ffyrdd o mor anhygoel. A just y pobl ti'n cyfarfod i yn y pandemig, just gobaith cadarn yma mae Iesu'n rhoi i chdi. Ti'n gweld ffrindiau'n trio ffrindiau'n gobaith mewn alcohol, mewn pres, ond dwi'n am y bodlon ni'n dim byd. So, os ydyn ni'n myfyrio ar gobaith cadarn sgynno ni yn Iesu, a joy amazing na da ni'n gael gyda fo, sy'n para am byth. So, rhaid gweddio. O da, diolch i ti am... Diolch am ti fod wych di sgwennu'r stori na yn y Beibl i ni cael edrych nôl arno. Just diolch bod y gobaith. Nes ti perfformio o cannoedd o flynyddoedd o ganrifoedd yn ôl.
i dal yr un peth i ni heddiw. A diolch, bod ti'n rhoi calon newydd i ni, diolch bod ti wedi marw'r y groes dros ni. A unrhyw pechoda da ni'n neud ar ôl hynny, maen nhw wedi cael eu raitio i ffwrdd. Diolch i ti bod ti wedi bod wrth ochr ni. Os da ni bell i ffwrdd yn Affrica, bell o'n cartref yn ni yng Nghymru. Bod ni, even mewn pandemig, yn gweld ti'n gweithio mewn ffyrdd anhygoel o ddiw. Bod y law dros ni pan da ni'n trystio yn y ti ac yn pwyso mewn i ti o ddiw. Pan ni'n gadael heddiw bod ni'n cofio hynny pob diwrnod o'n bywyd. A gweddio dros pawb yma heddiw bod nhw'n profi'r un daioni, a lot o ni wedi profi, a bod ni'n gallu rhannu'r daioni yna o'n gilydd. Yn enw Iesu Grist, amen. Amen. Iawn, diolch yn fawr iawn. Nes i ddeud o, o'n i'n meddwl, it's going to be good. Ac Sean oedd hwnna'n anhygoel, diolch. Tro cynta, am brygethu am y tro cynta, oedd hwnna'n anhygoel. Da ni'n rili balch ohono ti, oedd e'n amlwg o fanna bod Duw di eneinio chdi i wneud hynna, bod Duw di roi di ysbryd o i chdi i wneud hynna. Diolch am siarad mor glir efo ni, a dwi'n gwybod bod hwnna, dwi'n siŵr di cael effaith ar gymaint bobl yn ystafell yma, gymaint bobl yn gwylio adra, so diolch i chdi. A diolch i'r Ieuenctid i gyd, rili. Di hwn ddim yn y sgript, a dwi'n gwybod fydd Ieuenctid isio gwneud hyn, ond dwi'n meddwl i oedolion, dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi clap bach, dwi'n meddwl am yr holl waith sydd yn ymlaen. So pobl yn ystafell, pobl adra, dwi'n meddwl clap bach. Da ni'n rili diolchgar hefyd i Rhys i roed cyfle i'r Ieuenctid i gael cyfle i arwain. Fel nes i ddeud, dwi'n gwybod bod gennych chi i gyd gymaint o ddoniau arbennig mae Duw wedi rhoi i chi, a mae jyst yn gymaint o fraint a pleser i fi cael gweld chi'n defnyddio y doniau yna. So diolch i chi gyd. A diolch hefyd i pawb sydd wedi gwneud stwff behind the scenes hefyd, so ddim just y pobl ydych chi'n gweld ar camera sydd wedi bod yn paratoi ar gyfer bore yma, so diolch i pobl sydd wedi bod yn gwneud stwff behind the scenes, sydd yn gwneud pethau behind the scenes yma bore yma hefyd. Anyway, ydych chi'n eisiau clywed gyda fi, da ni addoli unwaith eto i orffen, a y gan ola da ni'n mynd i ganu, wel, neu mae'r band yn mynd i ganu, ydy Angor. Ac y rheswm nath ni ddewis y gan yma, y llinell cyntaf yn y gan, yn y bennill cyntaf, Iesu ei hun yw'n ngobaith i. Dyna mae Sean i fod yn pregethu amdan de. Os da chi'n cofio dim byd arall y bore yma, dwi'n meddwl mae Sean yn gwneud yn eitha clir, dyna mae Sean eisiau ni gofio bore yma, na Iesu ydy'n gobaith ni. Os da chi'n cofio dim byd arall, Iesu ydy'n gobaith ni. Ac yn y cytgan wedyn, mae'n deud Iesu Grist ein hangor ni, y meirw caeth ddew trwy gariad Crist. A fel nath ni weld yn y stori, da ni'n gweld merch Jairus yn llythrenol, yn gorfforol, yn dod yn ôl yn fyw, a fel nath Sean rannu efo ni. Os da ni'n troi at Iesu, da ni'n dod o le lle da ni'n farw'n ysbrydol, i lle lle da ni'n fyw yn ysbrydol. So, os da chi'n ystafell, da chi eisiau sefyll, a os da chi adre, os da chi eisiau canu efo ni jyst i orffen. Iesu ei hun yw gobaith i, ei waith sydd ar fawr ogi. Does dim i'w roi gather o liw, yn enw Iesu nawr rwy'n byw. Iesu ei hun. Iesu ei hun yw gobaith i, ei waith sydd yn fawr ogyn. Does dim i'w roi ganddyr o liw, yn enw'n Iesu nawr rwy'n byw. Iesu Grist ein hangor ni, y meirw
trwy ystod efyrio dros oll. Pan rwyf yn baglu yn yr ast, mi godaf eto drwy ei ras. Drwy drwg a da pob peth a ddawr, diogelwy fy nwyl a'i law. Diogelwy fy nwyl a'i law. Iesu Grist enghagor ni ymeirw caethyw, trwy gariad Crist, trwy ystod efyrio dros oll. Pan ddaw yn ôl ar gyflau'r nef, mi gafod yno gyda cef, yn rhannu o'i gyflawder ef, yn etifedd i teyrnas nef. Iesu Grist enghagor ni ymeirw caethyw, trwy gariad Crist, trwy ystod efyrio dros oll. Iesu Grist enghagor ni ymeirw caethyw, trwy gariad Crist, trwy ystod efyrio dros oll. Ieuenctid, yr hwn oes yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, dyled dy dyrnas, gwneler dy ewyllus, mynegis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd, droi ni heddwyn bara benyddiol, a maddu i ni ein dyledion. Fel y bydden nhw'n ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain i ni i brawddedigaeth. Eith gwared ni rhad drwg, a canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniad yn y oes oesoedd. Amen.